Hello. Oh, hello. Kopisi klemlo, miss? Thangta klem klem te nai pama lo. Ne ma, ne ke nangjirpolo. Koson ajirpolo ma? Koson ajirpo lang, tere mere pyar ki baatein pu jirpo he. Thut nangchinine pensi lason nangningje tabre de. Kosonsi nangchininedetpo? Kosonlo ante putha? Bai te mo nang ta hodai si nangtheklong verle. Konat si nangtheklong ma ho? Konat lang FB akai pu ke chinilo bo. Eh, sonpo he? Son oti. Kalang ma. Nangphan FB along photo po along theklong ver mat something something det oti. Oh, chenam ta nang ke konat penlo? Ne ma, ne ke East pen ti, ante nang ke? Ne ke West pen ti. Kalang ma. Ante ante ban cholo ma? Oh, cholo. Kopi henlo? Phuru ethe pen dali ti. Chome senji bo phuru ethe pen dali han ke. Pulo, chonangkok loge ante han siap de loge. Ante ne ong nini tame mesen nang bo. Mesen nang, no, no, mat ke. Ante ne ong nini tame pini aso aso sakuri do molo ho. Ave, ante nang parents atum ke? Nepo ke high school headmaster lapen nepei ke housewife ti. Eh, mesen lo ke ante. To, ante dotha de, ne kam dolang. To, klem non ante. Bye bye, see you. Okay, bye. Is asor phone phone call nang nang la. Pisi klemlo katu nang ke ho? Pi katuli lo nang ke. Kang phone peseng ke pi katu ke. Nang chinghon nang ne phone ke. Pilo klem ante non ke? Klem ke je Instagram along reels bonai bom ti. Ba, thekpi bo nang ke. Kacharli dun ti ne ta bang bang so. Charli dun nang poti. Ante ne reels bonai lang de. Okay, darling. Pini thu lok ke isa sa phone propose, propose bagi ti. Hello, katu darling. Kopisi katu pehang dalo. Pi khobor lo ho? Mesen nang ke ante. Mesen ne ta. Kalang ma. Kalang lo ti lapen ne nangphan eson nang puji puti. Pi alam lo ho? Ne hedi. Pilo ho, punon he. Ne hedi, nangphan he. Punon he, pan katherak ma pinso popo ta. Ne nangphan ne dokpik adi. Ba, pan vet alam therak pik le he. Therak mati mo nang check phit te. Ingchek chilo ti. Ne pen relationship do ma ahok si. Kalang, ne matha detpo. Sita nang boyfriend ke ave bo? Ne boyfriend ke ave ti non amat ke. Hu hu, ning arong he pote. Nang chongthu detji bo nang nephan. Nang chongthu thilo ti katu darling. Ahok veklo ke di. Ahok lo ti, nepei promise veklo. To nang accept lo pini pen ke netum ta boyfriend girlfriend lo de. Thank you, baby. Thank you so much. You're welcome. Ante chetong nang bo baby netum ta. Chetong nang si tenon kali mo ke ba F food. Okay, baby, done. Okay, done.